финалистерден Данош Равис, Қызылсыр Мерекараши Булат Гадершин, Зей командасына спорт асына кандидат. Аны кандаши Азат Нурмахаматов, Қазандың Яңа Савин районы командасы тұрғанды яқылай. Спорт асы. Башлады кирешін. Азат Нурмахаматов ғам бұл Булат Гадершин. Булат Гадершин, Азат Нурмахаматов. Зей Қазан. Житмеш килограмм. Азат Нурмахаматов узған ел. Шушуға күлшевді чемпион қалған еді. Татарстан чемпионы. Екі күрішшіге де ескерту. Узған ел қатерлі сіздер әлі. Финалда Рамиль Хисматуллин білен бек күйірікі күреш болған еді. Әм үшінші орында Оршадан Зырфет Хайруллин ел болған еді. Булат Гадершин. Үсіп келеше, танылып келеше, еш күрешілерінің бірсі. Ешлер арасында Татарстан чемпионы, Россия чемпионы. Зей күрешісі Ильфат Гадершиннің ұлы. Бүгінгі кетті қазанда ұқи. Жана. Ләкен туған яғы үшін күреше, бел алышы. Азат Нұрмахамадов. Тумышы білен Тілеші яқыларынан, Тілеші районынан. Бүгінгі күнде Акбарс Крэш сарайында үшлей, қызмет қоя, балалар білен шығырлене. Екі күрішшіге де кесету. Екі күрішшіге де кесету. Милли жанлы күрішшілерінің бірсі Азат Нұрмұхамедов. Зей Яңа Савин районы. Шинстава и Кебал. Видеоповтор. Видеохабарлау Харивис. Thank you.
Kırınç devam ediyor. Исабишка и Кей, Бермину Дох, Валбара. Олега Булат, Бадеши, Алда, Брашкова. Бермину. Крашевес. Финал, тремя забрали. Видно, здесь трагедия.